Ndikulandireni pano pa Sam'mavita YouTube channel. Muli bwanji? Mulole kuti ka nyimbo ka msiku lalero kasakhale kaja kamene mumakadziwa nthawi zonse, koma tiyike aka chifukwa musiku lalero ndi siku la masankho. Musiku lalero ndi siku limene mtundu wa Amalawi ukuchita decide kuti kodi iwowa akufuna asankhe ndani, tikavotere ndani, timwike pa mpando ndani. Musiku lalero lapa 16 September ndi siku limene linachita kuyikidwa kuchokera patali anthu kulikonzesera kuti is either tisankhe kuti mtsogoleri akhale emweyi kapena mtsogoleri asinthe. Ndipo pa listi ya anthu ovota pali anthu okwana 17 amene anthu okwana mwina 4 kapena 5 ndi amene akupikisana, amene ali mkamwa, koma mwina anthu atatu kapena 4 olo mwinanso anthu awiri ndi amene ali pa mpikisano waukulu kuno ku Malawi. Koma mwina nkhani ndikumakhalapo yakuti kodi zisankho zimenezi zikatha Amalawi, kodi musiku lalero likatha likhala lomalizira kuvota kapena mwinanso tizadikira miyezi ina iwiri kapena itatu tizavotenso. Koma dziko la Malawi ngati kungapezekeno kuti kusogolo ukuku tikavotanso like mmene zinachitikira nthawi ya mbuyo mukuti okay fine apapa 10 kumavoti koma at the end palibe wina lense amene wapeza 50+1 anthu akuyeneka kukavotanso, ndiye kuti chisankho ichichi changokhala chimodzi mwa zikondwerero ngati mmene timakhalira nazo. Tonse tikukumbukira bwino kuti misonkhano ya mbuyomo atsogoleri athu ationesera, atipangira shaini anthu ochuluka amene timawasatira mzisankho, amene timawasatira mzipani, ationesera kuti kufuna kukhala mtsogoleri ukuyenekano ukhale ndi ma numbers anthu ochuluka pa ground, and anthu onse aje kupezekeno kuti achite gather at the end akawuzanso kuti mukandivoteranso kawiri. Koma mwina afunso ndikumati zimavuta pati kuti mwina mwake ameke achite introduce kuti pasazakhalenso kukokana kwambiri, at least titamakhala ndi zipani mwina ziwiri kapena zitatu zozivotera, enawo azibwera independent. Ndikukhulupirira kuti maganizo awa angazaphwanye ufulu uja umene umakhalapo wa zipani zambiri umene makolo athu anawuvotera mu 1993. Ndikuyankhula kuti makolo athu ifuka believe it or not ndinali ndisanabadwe mu nthawi imeneyo, and even ndikanakhala kuti ndinali nditabadwa bwezi ndisanakwane zaka zovotera. Komano still more Amalawi tinavotera kuti ku Malawi kuzikhala zipani zambiri, and zipani zambiri zija kukupezekano kuti zitisiya pa mpani owononga ndalama zochuluka, kuti every time imene tingakhale kuti tikuvota tizipezekanso kuti tikuvota chifukwa chakuti atsogoleri athu mwina mwake ena ake ndi amakani amene sakufuna kupanga mgwirizano ndi anzawo koyambirira komwe. Okay fine, so taonapo pa list ya makandidates aja, komano believe it or not ndi makandidate mwina okwana atatu kapena 4 amene akupikisana nawo, amene akupikisana za mpeni kuti also even inake wakudziwa nokuti tili pa neck. Okay, kuli MCP, obviously DPP. Ndiye pakati apa pa number 3 pali zipani ziwiri. Ndikuyankha kuti ndi zipani ziwiri chifukwa chakuti zipani izi ndi chipani cha UTM komanso odya zake alibe mlando. Amsosole mundikhululukira masapota a UDF komanso masapota a PP. Dziko la Malawi lili pa mpikisano zipani zitatu zimenezi: MCP, DPP, UTM komanso odya zake alibe mlando. Tiyene odya zake alibe mlandu tichonse chifukwa chakuti ndi chipani chimene changoyamba kumene, chimene sindikukhulupirira kuti chili ndi molalo kwambiri pa ground, chafikira anthu ochuluka kwambiri, chachita convince anthu ochuluka ngati imene zachitira zipani zina. Now kwabwera UTM, imenenso UTM yo tiyeni tisaiwerengere kwenikweni chifukwa believe it or not kusankhidwa kwa Dr. Kabambe sikuti kunakondweresa anthu ambiri muchipani, ngakhale eni akewo anasaina mgwirizano wokuti no matter amene awine ndani tizamuchita support. Now ku UTM kunalika division A, tinaona maplayer ochuluka amene amayeneka kuthamanga pa ground, taona maplayer amphamvu amene amayeneka kuti athamange pa ground, amene anthu kuti azavotere UTM sanatenge nawo gawo. Tonse tikukumbukira post ya Madam Mere Chilima yadzana yomufunira zabwino Daliso Kabambe, koma tikawerenga comments anthu ambiri ankangoti sole mama, koma vote yanga ndi ya wakuti. Anthu ambiri amayankhula kuti UTM inagulisidwa, koma nkhani ndi yakuti ndi zoona kapena ayi. No matter kuti zinthu izi zikhale zoona kapena ayi, koma pali chinthu chimodzi chimene tichidziwe bwino.
siku la lero likhonza kuzangokhala siku ngati lina lililonse chifukwa tikatengera mmene zachitikira kutcholo kuti amene akuwathandizira anthu nkhani zokhuzana ndi kuvota anawatenga agogo ndikupita nawo pa tikiti ndikupita nawo pochonga ndikuwauza kuti achongere pa president kuwapangira chisankho agogo powatenga advantage kuti agogo sakutha kuwerenga. Tikatenga zimene zinthu zikuchitika kuti ma polling station ena anayamba mochedwa mpaka kufika 7 o'clock asanasegule anthu asanayambe kuvota, anthu okuti anafika mmamawa cham'ma past 5 panzere. Anthu tili serious kufuna kuti zinthu zisinthe. Is either zinthu zisintha kuti tisintha president kapena ayi tingotumiza uthenga kuboma kuti ifeyo zache bwana siti kufuna kaya president akhala imweyo. Tachitapo ma videos angapo mbuyomo amene timauti tachitapo ma videos angapo mbuyomo amene timatenga maganizo anthu osiyanasiyana amene anthu ambiri amayankhula kuti pa ground sipali bwino. Zikhonza kutheka kuti after zisankho izizi ngati chakwera angawine azazindikira kuti amalawi si anthu opanga nawo dadada ndikwenika ndichite fix zinthu zakuti. Komanso pali kuthekera kwakukulu kuti after zisankho izizi ngati Mutharika angawine azazindikira kuti amalawi si anthu opanga nawo dadada chifukwa chakuti azakhala ndi mbiri yabwino kuti anayamba wakhalapo ku opposition. Pali kuthekera kwakukulu kuti ngati odya zake alibe mlandu amene ndi Michael Usi angawine azakhala ndi kudzindikira bwino kwambiri kuti mpando umene ndatengawo ndi olandirana. Siku la lero pa 16 September ngati chiganizo chimene tingasankhe amalawi chingakhale chosakomera gulu zipengesa kuti anthu ochuluka ngati chiganizo chimene tingapange musiku la lero sichingafike pa 50+1 zizapangisa kuti mamiliyoni ankhani ochuluka azawonongedwenso pa zisankho zina zimene zizachitike mu nthawi ina zisankho zachibwereza. Ngati musiku la lero sitifika pa point yokuti timvana amalawi tipangeno chinthu chimodzi zizapangisanso kuti amalawi tizazuke siku nanso tizakhale ndi holiday tikayime panzere zizapangisa kuti siku lina tizasiyenso ntchito zathu tikakhale panzere zizapangisa kuti siku nalake mamiliyoni a zinthu a ndalama azawonongeke. Koma funso ndikumati kodi musiku la lero mwavota kale? 5 years sinaende bwino zinthu sizikuyenda bwino business iyi timatikamba kugulisa ava mbiyo timatikagulisa umatikena kale makhala kwa kunyumba mapano pa zinthu sizikuyenda bwinoyi moti apata konzera kuliko ndikosintha mina kondezikosintha kapena ngati simunavote nthawi idakali imene tikuchita post mu video ya siku la lero ndipemphe kuti mupite mukavote chifukwa chakuti inuyo ngati simuvota polankhula kuona kuti even olo musavote olo muvote anthu amene amusankheyo ndiye mweyo anthu voti yanu sichita account. Ndiye ndilankhule kuti tikamazavutika muzaka ziwiri kapena chaka chimodzi chimene chikubwera kusogoloko olo muzaka 5 zimene zikubwera kusogoloko ngati zaka zonse tizizavutika muzakhala muli nawo mu gulu la anthu amene mwachita zinthu zosokonekera. Dzina langa ndine Sam Mavita ndimapanga ma videos osiyanasiyana pa YouTube. Ikangotha video iyi muchite muonerenso ma videos ena awiri awo. I don't know zafika mambo kwambiri. Okay fine koma tipange chachi muonerenso ma videos ena awiri awa amene timacheza ndi anthu m'misika yosiyanasiyana kumva maganizo awo endi anthu onsewo amayankhulano kuti muzaka 5 zambuyo akhala moyo ovutika. Langa dzina ndi Sam Mavita tonane mu ma video amenewa tibwere ku nyimbo yathu imene mukuidziwa ichosopano.